Mbukeli wami ekhaya umbuzo uthi tatu wo yintoni le uyigalela kweli yeza? Kutheni le nto emayezeni wenu nisoloko nigalela ezi zinto niwafafaza? Uyabona uba bendizawujoka bendizawuthi kutheni emngqushweni onekiwe uthi umnandi kodwa ugalele i-aromat, yijoku leyo. Kodwa ke ngoku mandize kwindawo ethi uyayazi intsomi yentaka ekuthiwa yintaka enyamasi? Loo ntaka leyo amakhwenkwe ayeyiculele entabeni, ichama amasi, ayithatha la makhwenkwe le ntaka agoduka nayo ayimisa ebaleni ngetshaba aphinde ayiculele. Njono lo uphuma amasi entakeni. Why? Ngenxa yento yokokuba laa ntaka yayiyimfihlelo yala makhwenkwe, into yokokuba iwanika amasi xa la makhwenkwe sendle. Akuyithatha le ntaka ayisendlini aphela amasi. Abangangamna ngaphezulu bayakundingqinela xa ndisithi kukho imithombo ekwakuselwa kuyo kudala eyayiphilisa, eyayiboniswe abantu abathile ukuba mabakhe amanzi phayana kuloo mithombo bonceda abantu. Suke bona babalisa ngayo loo mithombo. Kunamhlanje nje loo mithombo yatsha kudala. Mandiye kwindawo ethi uninzi lwaloo mithombo yathi nethi babantu baye begxalathelana kuyo yayeka uphuma amanzi, kuba kwakufuneka la manzi esebenze ngendlela ethile. Laa mntu wayebhaqela mthombo ukuba uyaphilisa kwakufaneleke into yokokuba nguye okhe amanzi phaa kulaa mthombo waselisa abantu baphile, hayi into yokokuba abantu baziyele bayokuwasela ngeenjongo zophila. Izinto zempiliso nezinto zespirituality ziyingxaki ke ngolo hlobo. Mandize ke ngoku apha emayezeni bendike ndathi xa bendithetha iyeza lisebenza kabini. Iyeza liyasebenza ngokulazi into yokokuba liliyeza elithile lincede into ethile, andinangxaki, liyayenza nyhani loo nto leyo, liyincede loo nto. Kodwa abantu abangamagqirha, abantu abanyangayo banamayeza abawacelayo kumanyange athi ndicela nindiphe iyeza endinokulisebenzisa ndispeshalayize ngento ethile. Uyabona ngokwasentshona umntu uba yidentist aspeshalayize ngokokuba yena ukhupha amazinyo, udila nento enamazinyo phakathi. Kubekho umntu odila nokwenza utyando aspeshalayize ngaloo nto kuba uyifundele. Apha esintwini awukufundeli ukuspeshalayiza ngokunyanga into ethile. Ucele ethongweni, ndicela nindiphe into endinospeshalayiza ngayo. Naw ke ngoku uyiphiwe le nto unospeshalayiza ngayo. Ukuba ungahamba uxelela abantu uba wena udibanise ntoni nantoni nantoni, awusaspeshalayizi. Kwaye namandla waloo mayeza azawuphelelwa, azawuyeka la mayeza wadibanisileyo apha ukusebenza ngamandla wethongo. Azawuzisebenzela nje ngamandla wawo kuba hleli kakade engamayeza. Izinto zimbini ke apha. Iyeza elizisebenzela ngokuba lisebenza, amandla walo awalingani neyeza olifumene ngethongo. Into ethetha ukuthi ke ngoku njengoba kuqala lasentshona uza kuba ngudoktar ospeshalayiza ngento ethile kuba uyifundele. Apha esintwini uza kuba ngudoktar ube omhlawumbi kuthiwe hoho uyinkosi yamathongo. Ndiza kuba
ngudoktar wamathongo kuba ndiphiwe ukukwazi ukusebenza amathongo. Inoba niyandiva? Okay, mandibuye ke ndize ke ngoku le nto uthenge sifafaza ngohlobo sifafaza ngalo njena kuba ke ayindim ndodwa oyenzayo nento endiyenzayo ngoku. Ezibhotile nokokuba mhlawumbi ke ziziplastiki ngohlobo, ya uzithenga ziziplastiki ngohlobo, ziyanceda ekubeni into yokokuba zifihle ukuba ngawaphi amayeza owadibanisileyo. Kuba kaloku khumbula yimfihlelo yethongo le, afunekanga kubekho umntu eyaziyo into yokokuba ngawaphi amayeza endiwadibanisileyo. Ukuba andizifafazi ezi zinto ezingathi ziyityiwa zibe ziyimibala ngemibala, ndizixube apha ndavube ndizamise ngohlobo ukubulala into yokokuba umntu angaboni ukuba ngawaphi kanye. Omhlawumbi angalibona elinye abone uba okay nali into ethile eli, okanye alibone lesibini, kodwa akanade awabone oyi-10 amayeza endiwadibanisileyo. Mna ethongweni ndiboniswe amayeza ayi-10, yadibanisa amayeza ayi-10. Xa ke ngoku ndigalela nezi zinto zifike apha zijike umbala, ziphithikeza laa ndima yento yokokuba ungavele uthi uthathe njengohlobo ube sowubona uba yintoni nantoni edityaniswe apha. Kuba abanye abantu baye emagqeleni, baye ezikhemesi ephethe la mayeza bumnike wona, abuze uba ngamayeza mani la ekhemesti, bathi okay into ethile le, into ethile le, into ethile le, into ethile le, into ethile le. Ngolo hlobo once laa mfihlelo yakho yethongo yaziwe nguwonke wonke, amandla wela yeza ayehla. Nanto yona ngxaki apha ikhoyo emayezeni, ndithetha ke ilanguage eningenaze niyiqonde, andisebenzeli uba maniyiqonde, ndifuna niyazi into yokokuba ikhona inyani enjengale ndithethayo. Nokokuba ke ngoku niyayikholelwa okanye aniyikholelwa, yeyenu ke ngoku leyo indima, ayinanto yokwenza kunye nam mfokahoho. Xa ndisithi kuwe amayeza owaphiwe ngokwethongo ukuba wasebenzise, yimfihlelo yakho leyo nethongo. Xa uwasebenzisa awunyangi ngamandla wakho, awunyangi ngamandla weyeza, unyanga ngamandla wethongo. Tsamako.